El koala, ese encantador marsupial australiano, es realmente asombroso. Con su aspecto adorable y su vida arbórea, no deja a nadie indiferente. Se alimenta casi exclusivamente de hojas de eucalipto, las cuales procesa de forma increíblemente lenta gracias a su sistema digestivo especial. Estos animales son solitarios y pasan gran parte del día durmiendo, una táctica para conservar energía. Pero su supervivencia está amenazada por la destrucción de su hábitat y el cambio climático. ¿Qué futuro les espera a estos maravillosos seres? Actúa ahora para proteger su hogar y ayudar a conservar su especie.